tere! Kõik Toora lood ja mitte ainult käsud on aktuaalsed igal ajal ja igas põlvkonnas. Need on teeviidad, mis näitavad meile suunda, kuidas peaks teenima Jumalat. Kui see on truu kõikide Toora lugude kohta, siis seda enam Egiptusest lahkumise kohta, mida iga juut peab endale meelde tuletama iga päev. Seda enam peaks iga juut tundma, et ta lahkub Egiptusest iga päev. Egiptusest lahkumine algas 10 nuhtlusest, mille kohta jutustab Toora nädala peatükk Vaira ja ilmusin, kus räägitakse esimesest 2 nuhtlusest, verest ja kondadest. Egiptuse orjus oli nii raske, et isegi Mooses ei suutnud aru saada, miks peaksid juudid niivõrd kannatama ja küsis Jumalalt eelmise nädala peatüki Šmot lõpus. Miks tegid sellele rahvale halba? Jumal vastas Moosesele, ütle Iisraeli poegadele edasi, et mina olen Jumal, kes viib neid Egiptusest välja. Vaatamata sellele ei kuulnud juudid Jumala sõnumi, kuna nende vaim oli alla surutud raske töö tõttu. Ainult nuhtlused, mida Jumal saatis Egiptuse peale, suutsid murda pagenduse raskust. Esimene nuhtlus, millega Jumal karistas Egiptust, oli veri. Kogu vesi Egiptuses muutus vereks, mida ei olnud võimalik juua. Vett iseloomustab külmus ja niiskus. Külmus on pühaduse vastand. Pühadus on seotud elulisusega. Juudi targad nimetavad Jumalat elavaks ja kõiki, kes on temaga seotud, elavateks. Elulisus tekitab soojust. Külmus on vastanduse soojusele, elulisusele ja seega ka pühadusele. Egiptusest lahkumiseks peab kõigepealt murdma külmust. Kui inimene suhtub pühadusele külmusega, tekitab see käitumist, mis vastandub pühadusele. Seega ka esimese Egiptuse nuhtluse sihiks oli vesi, külmus, vastandus pühadusele. Teine nuhtlus oli seotud kondadega, mis katsid kogu Egiptust. Nad sisenesid avalikesse kohtadesse, majadesse, isegi hüppasid põlevatesse ahjudesse. Konnade kasutamine teiseks nuhtluseks ei olnud juhuslik. Konn on külmloom, mis elab vees. Ka teema symboliseerib külmust ja ükskõiksust pühaduse suhtes. See, et konnad hüppasid kuumadesse ahjudesse, oli vastuolus nende iseloomuga. Nii targad ütlevad, et konnad olid valmis ennast ohverdama, et täita Jumala tahet. Oma teguga nad näitasid ükskõiksust oma materiaalse keha suhtes. Selleks, et vabandada Egiptuse orjusest, on tarvis 2 asja. Esiteks peab lisama soojust vaimsusega seotud tegevustesse, mida sümboliseerib veri, ja teiseks lisama külmust materiaalsusega seotud asjade suhtes, mida sümboliseerivad konnad. Need 2 aspekti on vastavuses 2 lähenemisega Jumala teenimisele. Tee head ja hoia kurjusest eemale. Tavaline tegevuste järjekord peaks olema, et kõigepealt hoitakse kurjusest eemale ja alles siis tehakse head, ehk kõigepealt parendatakse iseennast ja alles siis tehakse ümbritsevat maailma paremaks. Siiski meie põlvkonnas peab kõigepealt tegema head, suurendama valgust, teenima Jumalat entusiasmiga ja elulisusega ning alles siis lükkama emale kõik, mis vastandub pühadusele. Tänu sellele saabub lõplik vabastus ja siis näeme imesid nagu Egiptusest lahkumise ajal. Shabbat shalom ja meeldivat Toora õppimist!